Enye kurwa sensemo ya Gesusuni go bamuchira mu waziri w'egiseme Ezekiel Mbaki Machogo ane mwono asenga kiyemgwikira na somo jego mu sensemo yo asema cyo gwata mweteri baga omu MC bogodi yo egentokere barogotse una neranda kose getire ose getire okurusiko kwaye kurwa sensemo ya UDA egento bamuchira mu waziri na gotakobo ene bwabo bunaba menyi benseme yo oya Gesusum omurikito Mirded Mumanyi na roboti rwa senchera yobuime abamenyi be wadi ya Gesusu anene kurwa sensemo ya Giteri imeye bunge nyaribani masaba nigo barubikana asikele buna omo MC yobo Antonio Ngundi nigo aegwali uko kurwa asekiama kia UDA asoko genda maminchana machiko yekiama asoko lengana bamenyi abo ayaniga go chama ega yomo waziri w'egisemi Ezekiel Machogu wikirana asomo chango yomo ase wadi yo aseboigo omo MCA aikiranete kurende taigwa ibagano mu waziri buna bakwerera asebaganirie asikwe tengo kondemu amangana omo MCA minta wetera omo MCA ongundi keraga aleta chibesa gaiga diatirimba ekera aleta chibesa omo CS Machogwa kanga ko mali bagapi aka omo MCA mongao asenge njaleta te binto byango bya Simba bono omanyire korwororo ochakire korwanya mu MCA oyo iga komolikera ne chama ya UDA ngasarende kurwa se chama eyo abwatie chama ya ODM intuntora eka byama intunta chorete byama Gesusu turika chora byama. Tumestaajabu maneno ambayo yanatendeka katika wodi yetu ya Gesusu ya kuwa mtoto wetu ameguswa na huyu mtoto tumpigia kura, sio ya kwamba alichaguliwa, tulimpigia kura akaingia. Na hiyo position yake MCA it is there by constitution. Kwa hivyo tunapenda hivi, mheshimiwa, tunakuheshimu, heshimu MCA wetu kwa vile tulimchagua. Ukimdharau mtaka watu wote wa Gesusu. Kwa hivyo kuanzia leo usiweke kidole chako kwa MCA wetu. Mheshimu kabisa kabisa kabisa. Na hiyo maneno mahali yametokea, rudisha hiyo barua, ujue ya kwamba umbegusa kidole kwa omubulia mzima. Tumuwe mubulia ntogwanja na ende ntogoitaba obeto mwana ite ebichara ocha maishaine. Yando tigeringane elyo ochitoto sabegwansa mabere manga ntwe nyomba yo mubulia ekaya kware turu obubisa butakoera. Abamenyi abo nigo bagikeria egekorekyo asebagania omwaziri gocha kubwatirana no mo MCA asogosira ewadi eyo ajore to mu MCA korunsaiga atokorere gasinsa egyo korweraga hari gocha komokori gasana nari suppose gokore gasana Simba egekogera yaye bono natige posi yaye akokorere gasiga bukasa ayerorie birasi merika bari mu bakore meremo nande menta bari mu cisukuru okora so ase education ese mejandere otene nororo Nende twakerete chikura na Anthony tugachora Anthony agende county atokorere gasi bari no mwesimi wa Simba arati ntubona yo utete ko totebyo kumurikira riube ryo kumutebi ngatige gasi aina yao ntinto manyeti ntwe tege tongundi atokorere gasi nere twachorete nere twakerete chikura bakore na gabana ntumaga na yo tete ko tokorera ntoyo bra mwana itongundi amagoro atokorere meremo emyaka 5 ere nanda bachori bakoru lakini tali nganda iske myaka ya 8 asichinga kiecho nigo batebire omo MC obonagendrete goikirania amagendro ao na igo aigwechinga kichinyororo goikirania alia ba mochorerete omo MC tobwate akor kuongundi terage atokorere amagendro omo MC ito aso mwako yo mabeire ase assembly yabo songo gali chipara chiaraire otorose yepara ya naroko eimacho gwabeire bakomobunga atana korosi anye bako moseli korwa ase chama intore tayare Gesusu gwati komwakira chikura nande gune proki nande chietani chiria ngara kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.